Tring bisi lekhajagwi phaima haino Rupini dophani bo kaisa Lakiri Ker Puja hinwi bongni bo tongo. O Lakiri Ker Puja agi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya tongphuruno borokno o Lakiri Ker Puja hinwi borokno rai hinwi songsai kwlang thangmani, phiyaba tabukbo bongni o Ker Puja tongkho. Phiyaba o rai hinwi hinjak tongnai bini nogono o Lakiri Ker Puja khlaio, tai horo lakiri wa balaiwi borok para para bo kaui hamya chaya tongkha hinkhe aborokno rwkhlaio, bengkhlaio, kahamno tuo, hamyano rohoro. Borok bolongni mwtaio rwlaiwi akonwino borok para para kabwi, kami kami kaui borok hamya chaya rwkhlai laio. Tai abo simi boya, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur tongphuru borokno agi Rupini dophani rai hinwi tongo. O raino da eba seng eba totra kanjaknai ruphaini mala eba yago kanjaknai ruphaini kharu bagwi kwlangmani bo tongo. Tai abo hai kheno o Lakiri Ker Pujani o horo borok age berai laio tai borok mwtai nok guriwi bo mwsa laio. Phiyaba borok o mwtaini hano twlangwi janjani kheto-o eba janjani phosol khaimani jaga eba janjani nogo twlangwi sarikha hinkhe bongni nukhung kaham khe teibo rago eba o bosoro mai khulbo pholio hwnwi bo sao. Tai abo simi boya, borok mo hai khe Rupini dopharok mo hai khe Lakiri Ker khlai phaimani, phiyaba bongni o Lakiri Ker khlai phaimani bisi tabuk bising ya hinphano bongni 95 bisi eba 95 bosor wngwi tongo tabuk bai. Phiyaba kwbangma bisini simino khlai phaimani, phiyaba agi rogo hinkhe bongni o Lakiri Ker Pujano lekhajagini bagwi borok tabuk simingno lekhai phaimani siming, bongni saimanma simingno aswk wngwi tongo 95 bisi eba 95 bosor. Phiyaba agi simi lekhai phaima hwnkhe tring bisi haino teibo wngkhamung hinwi bo borok saka. Haini bagwino Lakiri Ker Pujano tai joto kamini thai chokdiri rokno ringwino borok o Lakiri Ker Pujano khlaio. Tabukbo Maharaja Bir Bikram bagwi kwlangmani borokno rai hinwi agini siming songjak kwlangmani, phiya tabukbo rai tongkho. O je raino bagwi kwlangmani o seng tabukbo tongkho. Nai tongdi puilani simi paithago joto choi kwrwi chini Kok TV channel. hakung takhuk tei bukhuk song, chwng phai sopaikha oro o, kaisa Teliamura Murising kami o phai sopaikha, oro Rupini bosti hinwi hinjago. O Rupini bosti o tini Rupini rokni kaisa bongni hodani, borokni tini kaisa nagrik tini bongni ter kaisa oro khaio, tamo hwnna abono, tamo hwnna abo? Chini abo khe Ker puja. Ker puja. Rupini nagrik Ker puja hinjago, bongni abo agini hodani simino borok khlai phaimani, phiyaba borok o khai phaimani je tiring bisi ha haino je khlai phaimani bongni abo tini bai, bongni abo bising ya phano 95 tomo wngkha eba 95 bosor abo hai year wngkha bongni o je ter puja, Ker puja khlaijagwi tongmani. Hwnkhe chwng tini oro phai sobaikha darak sidak mangpili chwng tini Kok Tripura ni wngwi nai. Chwng tini oroni takhuk song bai je borok o puja khlaimani no twiwi, bobai bobai puja rok khlaijakha na bobai bobai khlaiwi bongni o ter no khlaijakha, Rupini hodani o ter. Phiyaba baksa khe onek khe saimanya tongkho Rupini hodani ter bobono hin, ba Riyang hodani ter bobono hin saimanya tongkho. Abo hai rokno chwng tini srai srai bongni khuktwi chwng khwnasinai. Tai saimanya baki borok rokbo borok saimanai. Je takhuk nono lamsogo nini puila nini mung simi. Ani bumung khe Mukund Rupini. Chini Tripura rajyoni Rupini dophani moddhe chaita khil tongo. Chaita khil khe kwcham khil, kwtal khil, thaithak khil tei paithak khil. Chwng hwnkha khai tabuk chini oro Ker puja khaimani. Abo hwnkhe chini Rupini dophani thaithak khil. Tini joratwi chwng 95 bosor choli tongkha chini o Ker pujano khaimani. Abo kisa background sana thangkhai 1927 son. Abo khe ba Ingraji. Hwnkhe tring hwnkhe 1337 so chwng Tripurani Maharaja Bir Bikram Debbarman bai chwng je yaphar kwlangjakmani, norok o ker no proti bosor khaidi ker kotor, norokni Rupini dopha khub unnoti wngnai, rokha wngnai, tei para unnoti wngnai, hamya chaya hoite onek rokha wngnai hinwi chwng je yaphai kwlangjakmani, tini bo chwng tabuk porjonto o ker no chwng khailai tongkho. Emne nakri bai khaio abo, nakri puja bo hino, kintu ker kotor. Hwnkhe o ker kotor o tini chini ditiyo din klai tongo, saltham cholio. O bosorni hwnkhe 11, 12, 13, tini khe 12 tarik February 2022, tini ditiyo din choli tongo, khub kaham no choli tongo. Hwnkhe tabuk chini ochai, tinini je puja khaimani bahai bahai wngkha semarok, abo kisa chini ochai no chwng tini sema swngnai nai tongo. Tabuk o sema to chwng swng phano, tabuk Kok Tripura ni hoite pai kisa bono thani o report no, o je sema no kisa swngna di hinwi ang ma tongo. Hambai, chwng khnalaikha tamo khe chwng tabuk kisa chwng oroni bongni hodani oroni ochai, o ochai bai chwng bini tabuk je sema, bongni je o puja khlaimani sema bo bahai rok wngkha, ba kahamni halok da, hamyani halok da, chwng abo hai sema rokno chwng tini Kok Tripura bisingtwi chwng khnalainai, chwng eba bono swngnailainai, o sema rok bo bahai khlaijak tong. Hwnkhe norok puila simi paithak jora nai tongdi, chaya kwrwi Kok Tripura TV channel. Kok to sati sagare. Sema khai kaham hai. Kaham hai. Sokmung katini hai ang sema kaham nukjago. Berai berai kaham nukjago. Ani dophani bai je samung tangman, mwtai rwman, kaham wngkha. Kaham paikha. Chubai, chubai, chubai. Oroni je Rupini hodani je oroni ochai tini je bongni o Rupini hoda ter khlaimani no twiwi abono tini o sema swnglaimung. Je sema swnglaimung bisingtwi chwng tini oro phaikha Kok Tripura ni wngwi chwng tabuk khe oroni o je Rupini hodani uja bai je oroni o je puja khlainai je aboni no twiwi no o je kaham hamya chaya tamo twi, tamo wngkha ba bo bahai wngkha je aboni semano chwng swngnailaino chwng Kok Tripura ni bisingtwi. Hwnkhe daduno oro puila lamsogo, je Kok Tripura o sagadi ani sinimung. Ani sinimung khai, ang khai Toron Mohan Rupini hinjadi. To bahai rok wngkha nini tini o je tini ani je, tini je Punari Rupini aro raini aro je mwtai rwmani birat no kaham wngkha hwnwi ang asa khaio. Belai se kaham kaham, age age seno khai phaimani sai tini belai hamma hai ma tong. Sema. Sema. O semani bisingtwi je nokni hodao, je nokni dophao, je abo hai khe kwrwngwi tongmani bai, nokni khao, je nokni khakchangma rok phai. Abo, chini hodao abo hai sema wngma bai belai khakchangma hai ma tongo. Abo belai khe belai khakchangma hai ma tongo. Norokni mo bisi bosoni simi mo khlaijagwi phaimani je mo hai, je nokni rai hodani eba nokni je Rupini hodani o je pher khlaimani abo bisi bisi rok kakha. Abo tak jora twi je hisab khaimani, o somo bai bosor wng thangkha, o jorao to chwng tongbai ya, bwsai. Oro ma bura, kha bura, okra chakra ni swngma jora tei tak je chwng hisab khaimani, o somo bai bosor wng thangkha. Hwnkhe abo bisi bisini hoiterok o je Abo khai bosor bosor khai tabuk apna swnam tikhlai manai prai 1937 rok hai kwlai khna hinwi ang ma. Je nwng tini je o puja khlaimani bisingtwi khe nokni je hodani bisingtwi tini je o sema rok bukakmani kunu hamya chaya rok kwrwi na belai. Kunu hamya chaya le abo ang ma tongya, tabuk khe ang thaka o, bo je sema hamani bo chini dophani bo kaisa hamari buyano, kaisa kau kwrwng bosong, sengkrak bosong ang kha khai. Norokni mo ter je khlai tongmani, je norokni mo puja khlai tongmani, bo dino paini khlai. Koi dino twi khaikha norokni puja. Abo khe chwng puila o khai chwng omo puila khaima bai, jora bai, paima jora bai tin din chwng swnam. Tin din. Tin din somoi hwnkhe norok tini bai tei koi din tong khna. Bai khna bai sarsa sarsa, tini bai dui din choli kha, khna sarsa. Khna khe paisinai ta. Khna khe paisinai. Hingkhe o paimani bisingtwi nokni tongthokmung chathokmung rok abo bobo hai rok tongkho. Chini abo khai chini abo tongthokmung chathokmung khai chwng abo mwtai khulumani pore khai chwng kisa rwchap mwsa wnglainai. Abo mwtai no twi no mwtai o hwn chwng budi mwsa lainai. Chini tongthok chathok khusi ang wnglainai. Jaga o je koita para tongo, norok o koita para no twi norok abo hai puja khlai kha tini nokni o je tini puja. Chini abo khai chwng abo hai khaimani khai hai khlaio. 11ta para. 11ta hai para khlaio. Abo jotoni kisa masa kisa masa chada khlaiwi no abo chwng abo. Mane jotono mane janjani nukhungni no khoksa khoknwi khoksa khlaiwi, mane je chokdri nogo ba rai chokdri nogo abo hai khe norok phaiwi tini abo puja khlaimani ta. Rai ni nogo chokdri ni nogo ya. Rai, rai ni nogo. Bosoro waisa khlaio. Bosoro waisa. Protiti bosor ni mo hai talo bo norok phai. Mo hai talo bo khlai. Hingkhe tini, tini kisa kisa chaya wngkha ba. Kisa masa hamya chaya kwthwi kwthwi. Boroi bo bosor te. O tini sari sal ta thangka hingkhe borok o bo bai khlaijaknai nini sakhe. O sari o khe chwng sanda o puja khainai. Ai o sanda ni puja nai, o ni mwtai no chwng tongthok nokha aswk khainai. Borok khe chwng sema rok tei ha swnglai phinai. Sema rok swnglaiwi chwng o chwrai rok khe belai kaham hamyani khobor salainai. Bahai wngba chwng o mwtai no twi phaiwi chwng tma hwn abo kulingmani de hwn. Norok tma tubu mwtai no swng swnai, mwtai ni borok rok no swng swnai. Kaham tubu hamya tubu, kaham tubu hwnkhe ba phaidi hwn swnai, hamya tubu hwnkhe ba thangkidi hwnai, abo hai hai nwng chini kisa nung. Hingkhe abo je norok khlaimani je o ter, terni bisingtwi bobo hai puja kaibwswkno twi norok tini o puja khlaikha. Tamo tamo puja no khlai? Chini abo puilani dino khai chwng khaimani khai puja, Mahadev, puila Kali no, Sundari no. Tripura Sundari. Aboni pore khai abo puila first dino. Ditiyo dino khai chini Mahadev Mahadevi. Mahadev Mahadevi ni pore khai Ganesh Bandari Raja, aboni pore khai Samudrong, twi ni pore khai Rupini Raja, hingkhe aboni pore khai Samudrong, Samudrong ni pore khai chwng khaio Bonairok, Thoknairok, Burasa, Askota khaio, tini dino. Saro. Askota mwtai khaijak tini salo, tini salo. Je khnani salo tei koita. Sario tongkho chwng, tai mwtai kaithamno khaio. Tai sario khai chwng tai mwtai kaithamno khaio. Chwng bo Nakri, Burasa, hingkhe Brahma Brahmani no puja. Hwnkhe khwnani salo hwnkhe khwna paithak salo hwnkhe kaisa mwtai no twinai. Khwnani salo khe Ram Kotwi Sandi, Kham Bisam puja khaiwi, chwng chini je khum hwnmani bada khaimani no chwng sipai pai. Ani suro kota bono. Ani suro khe mane no buibo hap mankha kami. Buibo hap mankha. Tini sa norok je puja khai tongo jok tikhe, oro tabuk kebo hapai manya. Hwnkhe norok bo ongkhorwi manya. Hwnkhe tabuk o je puja paiya kono je o nokni je dik kaimani no phuisawi khibikha hwnkhe abo khe buibo hap mannai norok bo ongkhorwi mansinai. Haino na. Hwnkhe khapang thok tei bukhuk song chwng Kok Tripura TV channel ni bisingtwi chwng norokno khwnabo phunuknai, sarigo bo phunuknai, o mangpili bongni borokni, je bongni Rupini Rai hodani o je hodao tamo tamo samung khaijagwi tong, tamo tamo ter khaijak tong, chwng aborokno norokno srai srai khe mangpili phunugwi rinai. Tini ni siming no bongni, miya ni siming no bongni puja chengkha, phiya ba chwngno Kok Tripura no chwngno borok tini ringmani bagwi chwng sokpaikha, tai norokno khwna chwng paithak mangpili no chwng phunugwi thangnai oroni hoite. Hambai. Borokni chalaimung laimung o terni tini chalai tongo. Tabuk tei bukhuk song chwng tini no bongni o je miya ni siming chwng sarik ni siming hor jora phunukha, tai tisakha, tai tini bo salo bongni paithak puja je bongni Rupini hodani, Rupini dophani o je Naikrikel puja mani, abono tini bongni last paithak. Hwnkhe phaidi chwng oro tabuk chwng motamuti oroni je Rupini hodani je odong okra songbai to chwng motamuti kok salaikha tabuk. Oro bwrwini bisingo, bongni Rupini hodani bwrwini bisingo chwng phaidi oroni khoroksa chakrajwk kaki bai chwng kok nanai. Kaki nokni mo je puja khlaijakmani, bwtwi bwtwi khlaijakha ba tini bubo hai nai? Tini khai oko charai rok paiye thaibai rok bo mwsalaio. Tei to age jugi jug tongo chini jugi song rok. Ma babu song aro rok bo tongo. Tei chwng para o tini last din khai tongthokma bo wngkha, charai nunglai bo wngkha. Tei bobo mwsalaio, hwnkhe no bo chwng toksa toksa ma rwlaio. Hwnkhe tai toksa bo masa masa ma rwlaio. Hwnkhe tai para chwng gure bwlang ma thanglaio. Obo hai khe polok paichwlaiwi khumlaio ta. Hwnkhe norok je mo hai je o nokni Naikrikel puja je khlaimani, je posonno bai tongmo kai tongkha, posonno bai year kaui tongkha bisi. A bisini bisingo je norok khai phaimani, norok to onek bosor phaikha na, je mo hai Naikrikel puja hinwi. Norok aphuru sorkarni thani rogo kunu haphangni thani chubachu abo hai rok mano ma? Manja. Manya na? Sorkarni rogo kunu manja. Manya. Chwng oko para para ni no, oko chini Rupini hoda hinwi, aro hwn chwng gadal khaiwi, khulaiwi, kulok pai ta. Mwtai rok khlaijago ta? Mwtai rok khulai ta. Hwnkhe sorkar rok norok, sorkar rok no norok kisa help rok khlai thangkha, bahai rok kisa ridi rok hinwi. Chwng chini sai okra rok sanja di se abo samanja, saniya, borok aswk sana rok sikra ko. Tabuk ba kisa kisa sana rok bo wngsinai ta. Hwnkhe tobo norok rok tini je mo hai khe para para o kaisa norok mo hai khe rang puisa mairang kolsa kolnwi rang kolsa kolnwi khanglaiwi je norokni mo puja je khe naithotok khe khlai mankha. Je norokni bwskangni bagwi tabuk je naharmung bwskango teibo nokni sai teibo cherai rok tongo. O future borokno je mo hai khe next generation yapharwi kwlangnani bo bahai rok nokni khao tong. Abo je uni jora rok kokno phunugwi ma bwrwi kanai borok bo omotwi hai taibo swrwngwi kaham khaiwi taibo bwskang lama khaiwi himthwng. Mane o hodano jate kumuno kumuno mane tol tisai tlang thani. Taibo chini hodano naithok khe kotor khe trai thang thung ta. Abo khe japhari kara hinwi uansuk jora ta. Bwskang bagwi o kok kwcharo ta. Hwnkhe hambai kakini mung khe? Ani mung khe Ananto Devi Rupini. Para hwnkhe? Murising para. Do hwnkhe khapang tabuk tei bukhuk song chwng saimankha je bwskangni next generation cherai rokni bagwi bo borok haino kok kwcharo. Tamo hwnkhe o je Rupini hoda dophani samung je tang tonglaimani borok tabuk bo. Hwnkhe o samung rokno o jate khe bono mane tola kwlaiya tei saka o kanani, abono borok mwtai no diyaio. Tai chwngbo Kok Tripura no hoite, chwngbo abono no diyaio, chwngbo abono mane mwtai rok thani chwng asirwad sano teibo kaui thangthok saka o teibo dopha naithogwi tongthok, dopha ta kwmathok, dopha ta kwlwkthok. Hwnkhe norok puila ni simi paithak jora nai tongdi norok Kok Tripura. Tei kaisa malai phaikha chwng je chokdri hinjaknai ba boni je hodani bisingo chokdri hinwi chonglaimani eba chokdri, jotoni sai gramni kaisa, jemon romni member prodhan aboni sai phano kotor. O kotor abono wngkha chokdri, hoda okra hinjago bo. Hodani naikolnai, hoda o kamio naikolnai bono chokdri. Bono no chokdri hino, je phiya oro aswk tongnai jotono chokdri mang borok yango, joto chokdri. Phiya bo chokdri ni bisingo phano ta chwng bono kaisa kokma swngchani kha. Puilano, chokdri kaka nini para borok wngkha sakani. Ani kamini puilano no ang chini Kok Tripura media rokno puilano ani kheno hamjak tei chibai maya phano. Ani kami wngkha khe Hamjakma kami, post office Hoibari, Teliamura phai tongo. Tei kaka nwng chokdri je wngmani, bwswk bisi kakha, ba o chokdri khaiwi nwng je nongni hodao je naikolwi tongmani, bobo hai khe naikolmung khai nongni o chokdri je nongni hodani bisingtwi? Belai kheno hambai, je proshno khlaimani bagwi. Chwng ani je chokdri chamani 2 bosor de bisi kwrwi kakha. O chokdri ma chonglaimani karon wngkha khe chwng kamio hwnkhe chokdri tongno, chokdri wngkha khe chwng kaham samung jorao bo chokdri nango, thwimani jorao bo chwng chokdri nango. Ani gam joto joto chwng thaya chaya ba joto joto mani jaga bo chwng chokdri ni bisingtwi khe chwng salaimani bisingtwi chwng pailio, case ni dige chwng thango. Tei tamo tamo tei khaimung tong nini thani? Chini abo chokdri ni bisingtwi kami wngkha khe chwng dhormo dige bo chwng bahai Christian bo tongo, Hindu bo tongo kami wngkha khe. Bosoro waisa Christian hiya kami chwng, kami waisa khlai chwng kok budi lam budi joto kisu chini niyom karon chwng bisi waisa bai kutung lai chwng kok budi lam budi chwng obai kheno ang pass khlai chwng obai kheno kami cholai tongo. Chwng puja asta khlaimani bo abo haino jara Christian wngkhe ba chwng borokni borokni tai borok phaidi joto kisu bo Christian ni program borok khlaio. Hwnkhe jara Hindu ni jara hwnkhe borok jara mwtai atai twi rok hwnkhe tabuk tini hai sajin jora rogo chwng thansa khlai hwnkhe chwng program rokno chwng mwtai atai rwlaio. Kwbangma puja o Hindu ni bisingo je tongo abo rokno chwng abo kheno pal kheno chwng malai khongnai ba khongnai ai khongnai rang puisa twibo chwng collection o abo hai kheno chwng khlaio. Hwnkhe norok tini oro je mwtai khelaimani bisingtwi hwnkhe tei tabuk nwng o tei kaisa kamini tei kaisa o chokdri nwng oro tini borom man phaimani, nini khao bo hai ma tongo? Belai kheno, belai kheno tongthogo. Obo hai khe chwng belai kheno tongthogo chini, obo hai kheno chwng kami tini haini je salo chini rukni dopha chini thaithak khimungwi je ker mwtai hin puja khlaimani bisingtwi chwng omo hai kheno waisa bisi waisa chwng malai mano. Tini chwng obo hai kwrwi kha khe chwng tabuk chwng kami khorsa o chini moyol kaisa ni bising borok phano chwng singlai yangmani tongo ba koklam salaimani, salaimai yangmani tongo. Obono karwi bo tini je o jaga o achukjak chwng o chini raiji bisingo paithak jora chini o jaga jaga chini rukni bisingtwi sodosyo tongma rokno tini salo malaiwi chwng phaini bising bai ma bo chwng salainai aborokno teibo chwng salaimani bagwi belai kheno kha tongthogo, kha srango. Hwnkhe tabuk nwng tei bwskango cherairok tei kwbangma tongo tabuk, nongni sai cherai ba chini sai cherai ba chini sai okra bo o hodano twiyani bisingtwi rwngya tongo hoda, hai da, tabuk romni Jamatia hoda, Debbarma hoda, Riyang hoda, abo hai khe kwbangma jani jani dopha kwrwi diba. O dophani bisingtwi hwnkhe tabuk je nongni mo je puja khlaimani, o pujani aboni uddesho tamo? O chini o puja khailaimani uddesho wngkha khe chwng siri sitini simi chwng mwtai atai bo chwng khailai phaio. Khe obo bo tongnani nango, khainani nango no. Khe o mwtai atai khailaimani bisingtwi no chwng sudu mwtai khaikha, chalaikha, pailaikha, khumlaikha, amo simi ya. Chwng o jaga no chini je bobishoto chini je chini next generation o chwng borokno bo sisai twina nangnai, sudu mwtai khumnani simi sirimani karwi bo, taibo chwng thansa khe tongkhe khaisi bo chwng obai chini silai. Thansa khe tonglainani bagwi chwng koklam salaimani bisingtwi khe bwskango chini je ulni chwrai next generation o borokno bo chwng sisai twi khe phainai hinwi uansugwi chwng obai khe bo kuthum lai salai. Dong kakano hambai hwnkhe, belai rokno chwng Kok Tripura bo naitugo, tamo hwnkhe hodano mwthang tlangnai, hodano sosai tlangnai, hodano kungsa karinai, abo hai lukuno nango, abo hai borokno nango. Tamo hwnkhe hodao, dophao jodi sono borok hamya, jodi sono dophano naikolna rwngya, chokdiri hinwi rijak bo ba parani ochai hinwi tongwi bo, jodi sono para elekano naikolnani rwngya eba dophano naichomnani rwngya hwnkhe, tei bwskango cherairok tongnai bo kwlwgwi thanai tei dopha kungsa kai manglak. Hwnkhe joto hoda dophano jani jani je dopha tongmani hoda tongmani borok tisana naio. Haini bagwino tabukbo chini je 19 dopha hinjagwi tongnai chini Tiprasa je joto bukung bara. je wngkorok tabukbo motamuti chwng kuchuk sakano tongkho, chwng tabukbo kwlwiyakho. Aboni bagwino teibo kuchuk saka kanani bagwino borok tini kok kwcharkha, kaisa kaka oroni chokdiri hinjaknai bo oro tini kaisa elakaro phaiwi bo oro tini borom manmani. Hwnkhe nwng chwng norokno phunugwi tongnai choya karwino chwng o je o mangpili chwng norokno je miyani simi chwng hor jora paithak, tini paithak jora chwng phunugwi tongmani, norokno sarigo chwng jotono update clear khe phunuknai. Naitongdi choya karwi Kok Tripura. Hambai. Hwnkhe phaidi chwng tei kaisa oro je mwtai twi tongnai je o nakiri tel je twi tongnai je oroni rai bo mwtai twi tongnai, chwng phaidi bo bai chwng o kok sai nokphang bai. Bono oro je rai twi tongnai, seng twi tongnai rajani, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur Debbarmani o je yaphar kwlangjak o mukumu o seng bono twi tongo. Phaidi hwnkhe chwng oroni rai, oroni kaka bai chwng kok sanai, oroni nokphang bai. Kaka, nang puila Kok Tripura chwng lamsogo. Je nwng o pujano twi tongmani bwswk bisi kakha? Ani chini dopha tere 3 bosor khaino rai chini change wngo, hwnkhe je ang sengyani simi wngwi phaile, sengyani simi wngwi sengya, sengya okra, chapia kusu, chapia kotor, kalim, kabul, lai. Akhai wngwi se ang lai mankha. Lai manmani pore mwtai ang karim twi ker khaikha, ani ker puja khaikha. Kalim khaino bote no ani ker mwtai sok khai nakiri. Aboni pore ker kha, sema khub kaham wngkha. Hwnkhe lai khiti ker kha, sema khub kaham wngkha. Aboni pore ani bwrwi bo rugi kwraikha. Rugi kwraimani bisingtwi mwtai nai rwkha, ani doctor twlangkha hamya. Hwnkhe ani bwkrajwk bwkra tai kheno phai rok bai. Agini purba purbi o omo abo hai khe dophani sodosyo kotor wngnai, sodosyo pot lakhai dandi randa wngna hinwi sacha, hwnkhe ang bo ani bwkha uansukmung bai kirikha, kiriwi, hwnkhe ani dophani je ani khe kusu tongnai Kalim, Kabul, Sordar Mordar rokno ang thumwi meeting ma khaikha ang, meeting khai sakhaikha. Ang to lugini ani raichik se bortoman beram wngwi tongkha. Beram wngwi hasa hwnwi tong manliya. Hwnkhe tai ani bwkrajwk bwkra rok bo sa. Sodosyo chai sak subuya khai ramdi randa wngna. Nukhung khore hinwi sacha. Nini thangkha ang bwkha, ani bwkha ma bo hai wng thangkha. Nakhai ani dophani je sodosyo rokno ang wngwi meeting khai sakha. Tai koi rwsinai ang kokra. Ang koi. Rai kok sinai nini uansukha. Ani nukhung jokhon chari ang kam Probhu no khai khna hinwi ang bwkha bai uansoi. Koi rwsinai ang kokran. Ni ani dophani je sordar rokno thumwi. Hwnkhe sakha ang koi rwkran. Hothatte ani poripoto to basu bade khai thangmanliya. Hwnkhe ani dophani je sodosyo rok uanakha. Chinta khlai thangkha. Chinta khlai thangwi khoroksa borok Kalim wngmani bo khumtang lam tino khai ano mungwi twlangkha. Kobokha ani dophani borok rok. Boi thangkha. Kok sinai hinwi. Borok khe kok ang hinwi prostab khai tongkha. Hwnkhe ano ang imang no sariya, imang twi ani borok bo phai ano jana phaikha. Tawana di. Rugi chwng. Ha? Ekdom kwthang khe phai ano saphaikha. Hwnkhe nini rugini bo nwng tawana di. Nini mwtai nini nang uddhar khe. Ani ang Probhu phaikha ani. Swk khe manwi tongo Probhu. Ani dophani bagwi. Ang tengkra ya ang. Ang khok khok khe sawi ang. Tak jora tei ani dopha kunu kichu wngnani kwrwi. Kaham no khai tongmani. Ang dophani bagwi ang khe ani Probhu kaham khe no twi tongkha. Bo hwnkhe phadi chwng yango kaki bai kok salai tabuk raini bini thik, kaki je raino twi tong, rai mwtai je oro bo man, twi tongmani, je o ker pujano twi tongmani, chwng abo nokphang bai kok salainai je bini sak agi hamya tongphuru je abo haino hothat imango phai je sapai bini nukhungo hamwi thangmani, bini nukhungo chawi tongmani, bini nukhungo kunu mungsa wngwi tongmani, kaki sagari nono puila nono namo. Ang deram wngwi tongwi hamya, doctor o khai bo hamya. Tei o oro bo wngwi saphai kha, bangya saphai kha. Bono asa khai tongnai. Nini rugi hamano hinwi Isor saphai kha. Saphai khai. Aibukni tai rugi bo wngya, nukhung bo kisa hamwi thangkha, nukhung bo kwchangwi thangkha, rugi sugi bo wngya, tak jora kwtwi, kuno nukhung disturb kwrwi kha. Hwnkhe tabuk kaki je nwng o mwtaino je twi tongmani, o mwtaino twi tongmani kunu nokni osubida rok o dai thang? Kwrwi, osubida wngya kha tak jora. Kunu wngya na? Kunu wngya. Hwnkhe nwng mo hai khe je twi thangnani bwswk bisi tongkha nini? Tai bisa tongkha. Tai bisa. Abo gram bo kaisa kaisa khai o mwtaino ma twio. Jotoni nukhungo. Jotoni. Je raini nukhungo. Hwnkhe tabuk nokni kaka je rai wngwi tongmani, je bo sengtwi tongmani, to kunu mungsa phano kebengmung kwrwi na? Kwrwi, kebengmung kwrwi. Ekdom kaham kwrwng kaham, kaham kwrwng khai. Poribar kaham kwrwng khai, nukhung kaham khai tongo. Hambai to kaki. Chwng ageni chenge juge juge chini Rupini somaj o Nakri puja khai phaimani, o Nakri puja ba Ker puja, o Ker puja no twi chwng tak bai 95 bosor jabot khai phaimani, 1927 son English sat tring khai 1337 tring. Aphuni tei chwng o Ker no chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chwngno kaisa rwmani o Ker khlaina bagwi. Omoni hoite tak bo chwng 95 bosor khlai phai. Akhe o 95 bosor khaimani bising kwtwino chwng taklaibo 11, 12, 13 February 2022, ing Sukrobar, Sonibar, o Robibar, o sakthamno twi chwng tini oro Nakri puja khai tongo. Tini last din, kwbangma tini Sukrobar hoite Sonibar, Sonibar chwng puja khlai phaikha. O puja khlaimani bising kwtwi chwng noni media ni madhyome kisa kok sana muchungmani ba sanai. Abo wngkha je chini prothom din Sukrobar 11 tarik 2 mas 2022 Sukrobar, o dino chwng Tripureswari amano puja khaiwi chwng chini kerkhong jolo. 2022 ni Sonibar, 12/2/2022 Sonibar, abo khe chini puja kwbangma tongo, atta puja. Abo puja rok wngkha Mahadev, Mahadevi, Ganesh, Bandari Raja, Twi Rupni Raja, Sangrong, Bonirao, Thupnairao, Burasa, o atta puja chwng phungdigi khaio. O phungdigi atta puja khaimani pore, sari digi chwng haino tai waisa puja chengo. Abo khe Borong Suari puja hinwi chwng hwno. O Borong Suari puja chwng khaio. Nakri, Nakri puja, Nakri kairaiya aphuru. Aboni loge Burasa no bo chwng rw. Tai kaisa Dongaria hinwi bo chwng aro khaio. Aboni khaimani pore, abo khaipaimani uro chwng ma bo khai abono. Aro jokhon puja paikha khe abono chwng Kotwar beraimo hwnwi kaisa parani proti poribar thangwi chwng Kotwar beraio. Kotwar beraimani pore borok tinbar gure, aboni pore khai chwng chini noksak chini raini aro o Nakri ni twi bo kai phaio. Nakri twi kai phaimani pore chwng Brahma puja rwphai phiro. Brahma puja rwmani bisingtwi khe aphuru chini 12 tarikh ni program paio. Hai 13 tarikh ni program, 13 tarikh ni program omo wngkha aphuru bo chwng puja khaio. Rampra, Twi Sangrong, Kham Isan puja, lama bumo, lama bumo ortho o je chwng ker khongjokmano phuisamo, abono lama bumo hwno, abo lama bumano chwng rok nago. Erpore chwng maitang khumtang, maitang khumtang hwnwi bo samung rw. Last e khai thaibai mwsamani samung, thaibai mwsamung mwsa paiwi tini sobano chwng somapti khlaio. Tini tak motamuti somapti pothe, tini thaibai mwsamani pore khe tini soba painai. Aswk jorano ani o chini Nakri pujani kok. Tai ani kisa kok tongkho, omo khe chini o je mwtai, chini Nakri, o Nakri mwtai je chwng manwi tongo, abini kisa chini je mwtai kwthang hwnwi je porichoi manma, abono bo chwng kisa sanma tongo. Kunu gothona wngkhai ba kaham hamya kunu chini recording khaijak ya ba likhito kwrwi, oboni bai chwng onek somoi date son samaya wng thango. Date son samaja wngmani bisingtwi chwng tobo ahai chwng laini jora chwng akhai wngkhani kisa muitu manmo tongo, abono ang sai khwnarwno. Kornojoi Rukni lai wngmo somoio chini bukhujwk masa Madhuri Rupini hwnjaknai, bini buphani bumung khai Phalgu Narayan Rupini, bwsaini bumung khai Gamsa Charan Rupini. Bo chwrai phuo chwrai bai thwng chwraiwi mokor asa chai mokor barwi thangma. A mokor barma onek bithi rok doctor twlangwi charwi chwraikha, hamrw manja. Er pore o Kornojoi Rupini ni aro ker wngphugo. Abo onumanik 34 bosor hai swkang. Aphuo buma bai ker puja naiyani thangkha. A ker puja naiyani thangthani o je thaibai mwsama, mwsamung naiyani thangthani. Bo a buma tikrek na tikrek sak sak kati tongmung kau. Kintu aroni tikrek mokoro nangwi a bini mokor je barwi tongmo, bubar wngmo abo hamwi thangkha. Abo hai chini dopha proman. Tai kaisa tongkho, aboni loge loge thangnai Asar mas, chini uta bortomanni rai, bini bihik jebabe osusto wngkha, onek doctor twlangkha, sorkari doctor Telemura twlangkha, er pore private Boromura aro bo twlang phunukha, bibhinno jaga phunukha, aboni bisingo je chini Rupini khe mwtai twinai, mwtai twimani karonwi chwng ochaino manai rwkha, sema naikha, sema naimani pore nukjakha bibhinno mwtai bacha hwnwi, mwtai bacha hwnwi naimani pore bo hamjak. Er pore khai bwkrajwk, bihik ba bukrongma, bukrong chukma bebak bwkha tongthokjak wngwi jar jar mote khai thikna nai rwkha, thikna nai bo hamliya. Borong sok bono landang nai kha nwng, o Nakrino jakar kadi, akhe khe nwng landang ani basa wano bwdwk hwnjak phaikha. Abono chwngno kaisa somaj boddo chwng thaithak khini rai, bo chwngno nungkha, chwngbo jara sodoi sotongnai, para chudri tongnai, chwngbo phaikha, phai satraikha, satraimani bisingtwi ang lai kokran, ang jakhe akhai nai yangkha, akhai nai se sapai khiya, bo bwkha tongthok tak liya. Wngwi lai kok an hwnwi ekdom siddhanto hai, chwng aphu tarik ri karkha bono, tarik ri karkha je agami 3 din pore chini Kornojoi Rupini no chini jara khumtang kwtar mannai rok, borokno mwtai khulumrwn ba borokni samung khlainani chwng satrai jora. A jora nono bono phaidi hinwi chwng nimontron rwkha. Nimontron rwi aphu kok an betha kok an Arakan pho chong an hinwi chwng siddhanto ratraima. Abini jokhon 3 din laijakho, 2 din jora khai ha je chwngno je sai khwnarma, je chwng aro thangwi chini rai, chini puja storo thangwi bo saikha, nwng okhe je chwngno chini dophano ba chini sodoi sorono nungwi kok an hwmo. Aborok ma bo ba, ehe ang tai kok ya. Ani bihik thwija sa jora tai ang kok ya, nono bo ang sariya. Ani imang ang kaham khai nukha, ani imang sapai chakha, ang kok ya hinwi tak bojonto ko chini rai, tak bo ko rai, puja ni khai tongkho. Ai khai chwng proman manwi bisas ma khaima. Kintu age bo onek gothona tongo, kintu chini likhito kwrwi rai. Abono chwng twi tonjakya, chwng samanja, kurum kwsa wngwi bo, a kurum kwsa wngkha chwng nakri no manus racha, manus rachai aro tongma khni khai puja khai phaiya, a puja bai chini rugi rok age doctor rok kwrwi aswk bo hamwi. Abai chwng juk juk tak 95 bosor chwng bono paro oi ba bono puja khai tonglaio chini dopha. Chini sara Tripura Rupini dophani chaita khir tongo. Abo chwng protek Makpunni je tarik phano wngthwng, o somoi chwng sommelon khailaiyo, Rupini Rai sommelon hwnwi. Chwng onek somoi abono chwng siddhanto khainai hinwi salaiyo, je birth certificate, marriage certificate, death certificate, omo twi rok chwng khainai hinwi. Akhe chwng omono chini emne bo chini Ker Kotor Nakri Puja, o puja dino chwng chini je birth certificate no chwng tini prothom udbodhon khaina hwnwi chwng kaisa borok ni bumung achai bo achai tongo para, bono birth certificate rwna hwnwi tini bono chwng wngo khaio. Omono je o udbodhon ba chini birth certificate no phunugwi, jotono phunugwi chwng tini ni chengwi chini birth certificate, je birth certificate chwng chini dophani ba chini Rupini ni borokno chwng rwmankha hwnwi chwng berai chini khatungjak. Omono jotono phunukphina bai chini dophani line no bono yak tikhai chwng bono udbodhon khainai, bono omo chini birth certificate rwmani bisingtwi. Lai nung phai kha. Ang Thaithap Khimni Lai, hwnkhe tini ani dophani hoitei chwng kaisa siddhanto khaimani. Birth certificate no chwng joto chai khirwng chwng meeting khai sajraimani. Hwnkhe tini ni simin ke dopha chalu khaijakho, ani dopha no ang tini ni simi ang birth certificate no chalu khai rwkha. Chwng tini dopha kuthumung, ani dopha kaisani Lai, Kalim, Kabul, joto hwn kuthumjak, kuthumwi tini ni simin ang ko birth certificate no chalu khaikha. Aswk ani kok. Je mo je tini Ker puja khlaimani abo bo bisini siming khlaijakha eba bisi to khnakha eba o je raja bo rajani siming o siri siri khe norokni mo je mwtai khaijakmani abo khe sagadi. Chwng o Ker Kotor ba Nakri puja hwnmani abo onek bosor swkangno khaijak, 2027, 1927 ni swkangno chwng khaijak, haiphang chwng swikriti mankha. Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chwngno swikriti rwkha. Bini chini oro chihno tongo, dabo tongo, sengbo tongo, oro swijakbo tongo. O sengo tongo, oro bo sengo pura. O seng hwnkhe sabo rimani mo? Bir Bikram Kishore Debbarma raja rimani chwngno. Oro pura swijak tongo. Obo bono nini o camera madhyome kisa nang twi porichoy ni bagwi. Tai o dabo haino, o dabo swijak tongo. Bomo raja rw, bwswk sono rw, omo swijak tongo oro. Je tring khaiba 1337 tring, Ingraji khaiba 1927. Ophuru je chwng o Ker puja khe khaimani. Hwnkhe aphuru simino norok tabuk bo o rajani je hukumu mukumu nokni thani tabuk bo tongkho. Abono twino, abono rwgwino norok tini je tabuk sak jora twi je 95 year je choli tongmani, je 95 year choli tongmani, aswk jora twi norok tabuk sak lekhajagwi tongo je mwtai khaimani, o je puja khaimani, nokni Rupini hodani bisingtwi. Omoni swkang bo khaijak tongo, haiba chwng swikriti manwi khai, tring khai 1337 tring, Ingreji khai 1927 Ingreji son. Mandai mani phaimon, ang lai wngwi, ani je mandai khundui manmon, jota chini Thaithap Khilni wngwi, rai wngkha wngkhai, seng tongnai, mathiya tongnai, mor tongnai, chonggi tongnai, hwnkhe motok ni wngkha omo chinno, omo kaisa tongo. Je nini ta kanjak tongma hinkhe? Mor. Rajani amani. Abo hwnkhe rajani amalni? Rajani amani no. Mathiya bo rajani amani no. Oh, je raja aphuru baklangmani seng bai akon bai khelaiye. Seng bai akon bai khelaiye. Mo hwnkhe bo twi tongmani seng. Bo twi tongmani seng. O seng no norokno yaphar kwlangkha. Yaphar kwlangkha. Rupini hoda no. Rupini hoda. Nini sinimung hwnkhe nini mung tamo sakha? Ani sinimung hwnkhe ani Purnojoy Rupini. Thaithap Khilni Rai. Rai. Tarik 2 mas 2022 Sukrobar dino Tripureswari mondir ba Tripureswari amano chwng khulumwi aro punmasa de puja khaio. Je bori nangmani ta. O pujari no chwng kerkhong bo kaiye, kerkhong kaimani pore o puja charugo. Second din ba gobo 12 tarik 2 mas 2022 Sonibar, abo phungni tenge chwng samung khlaiya. Mohadev Mohadevi takhum maknwi, Ganesh Bandari Raja, aro tokmasa, chini batasa tongo, khor phokrari chwng khaiye, twi, twiyo chwng tokmasa, 4 number o Rupni Raja, tokmasa, Sangrong, tokmasa, Lukni Raja purmasa, pusat bai hinwi thango. Pusat chini batasa bai ta. Sangrong, tokmasa, bonirok, tok maknwi, thupnairok, tok maknwi, burasa, tokmasa. Omo khai dibor jorani puja paijak, sarini puja tongphide, nakri puja, punmasa, tok maknwi, burasa, punmasa, tokmasa, tei kaisa 3 number o tongo, Dongaria puja hinwi aro tok maknwi, nogo sok phai je rwphaima, omo Brahma puja tok maknwi. Tini 13 tarik chini puja, Lampra twi sangrong tok maknwi, kham isano tok masa, lama bumani tok maknwi, maitang khumtang tok maknwi. Lama buma tok maknwi. Akhe chwng omai khaiwi total chini tok 26 ta thango. Pun khai ma brwi, toktwi twi nwi, takhum maknwi. Aswk chini bori thangwi tongo. O puja kaisa kaisa. Abeno chini omo berai khorok. Chwng bwskango omono sorkar o bwsa rok saijo rok manwi ma tonglai tongo ta. নমস্কার, ম্যাডাম। নমস্কার। খুব ভালো লাগছে যে নাগপুরীতে পূজা, এখানে রুপিনী সমাজে সমস্ত এলাকা, পুরো গ্রামবাসী একসঙ্গে এই পূজা করে। আমি এর আগেও এসেছিলাম, এবছর আমি এসেছি। আরও আগে আসতে পারলে হয়তো আরও ভালো লাগতো, কিন্তু অন্যান্য প্রোগ্রাম থাকায় আজকে আমার আসতে একটু দেরি হয়েছে। কিন্তু আপনি দেখতে পাচ্ছেন এখানে গ্রামবাসীদের মধ্যে প্রচণ্ড উৎসাহ এবং খুব ভক্তি ভরে, মানে ভক্তির সঙ্গে তারা এই পূজাটা করেন। খুব ভালো লাগছে তাদের সাথে উপস্থিত থাকতে পেরে। এবং গ্রামবাসীরা আজকে সবাই একসাথে প্রসাদও পেয়েছে। হ্যাঁ, এখানে গরিব ধনী কিছু নেই, সবাই একদম একাগ্রতার সঙ্গে একাত্ম চিত্তে তারা এই পূজাটা করে। খুব ভালো লেগেছে। আপনাদেরকেও বলছি প্রসাদ নিয়ে যাবেন। Tring bisi lekhajagwi phaima haino Rupini dophani bo kaisa Lakiri Ker Puja hinwi bongni bo tongo. O Lakiri Ker Puja agi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya tongphuruno borokno o Lakiri Ker Puja hinwi borokno rai hinwi songsai kwlang thangmani, phiyaba tabukbo bongni o Ker Puja tongkho, phiyaba o rai hinwi hinjak tongnai bini nogono o Lakiri Ker Puja khlaio, tai horo lakiri wa balaiwi borok para para bo kaui hamya chaya tongkha hinkhe aborokno rwkhlaio, bengkhlaio, kahamno tuo, hamyano rohoro. Borok bolongni mwtaio rwlaiwi akonwino borok para para kabwi kaming kaming kaui borok hamya chaya rwkhlai laio. Tai abo simi boya Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur tongphuru borokno agi Rupini dophani rai hinwi tongo. O raino da eba seng eba totra kanjaknai ruphaini mala eba yago kanjaknai ruphaini kharu bagwi kwlangmani bo tongo. Tai abo hai kheno o Lakiri Ker Pujani o horo borok age berai laio tai borok mwtai nok guriwi bo mwsa laio. Phiyaba borok o mwtaini hano twlangwi janjani kheto-o eba janjani phosol khaimani jaga eba janjani nogo twlangwi sarikha hinkhe bongni nukhung kaham khe teibo rago eba o bosoro mai khulbo pholio hwnwi bo sao. Tai abo simi boya borok mo hai khe Rupini dopharok mo hai khe Lakiri Ker khlai phaimani, phiyaba bongni o Lakiri Ker khlai phaimani bisi tabuk bising ya hinphano bongni 95 bisi eba 95 bosor wngwi tongo tabuk bai. Phiyaba kwbangma bisini simino khlai phaimani, phiyaba agi rogo hinkhe bongni o Lakiri Ker Pujano lekhajagini bagwi borok tabuk simingno lekhai phaimani siming bongni saimanma simingno aswk wngwi tongo 95 bisi eba 95 bosor. Phiyaba agi simi lekhai phaima hwnkhe tring bisi haino teibo wngkhamung hinwi bo borok saka. Haini bagwino Lakiri Ker Pujano tai joto kamini thai chokdrirokno ringwino borok o Lakiri Ker Pujano khlaio. Tabukbo Maharaja Bir Bikram bagwi kwlangmani borokno rai hinwi agini siming songjak kwlangmani, phiya tabukbo rai tongkho. O je raino bagwi kwlangmani o seng tabukbo tongkho. Nai tongdi puila simi paithak jora choi kwrwi chini Kok TV channel. Yang tor di, yang tor di, yang tor di. Puja se.